El? Ya, Pak. Ini Papa cuma mo bilang, tu laptop kan Papa cuma pinjam pa Gary. Ngana jaga bae-bae ne tu laptop. Karena kalo rusak, Papa mo ganti bagimana itu? Kiapa murung-murung bagitu dang? Bukan itu, Pak. Kita so malo. Ya beking sibuk pa Kak Gary. Malo bagimana? Kan torang bersyukur masih ada orang bantu pa torang. Eh? Iya, Pak. Ya, Papa mo pi kobong dulu, ne? Iya, Pak. Jadi laptop ini Kak kase for Odel supaya pake bae-bae deng pergunakan supaya lebe gampang Odel pe tugas-tugas mo beking. Kita nintau komang kalo misalnya Papa so bacarita dengan Kak Gary. So bagitu no, Del. Namanya juga orang tua. Pasti akan berbuat yang terbaik for de pe anak. Kita rasa kita so jadi beban pa ta pe orang tua, Kak. Jang bapikir begitu. Buktinya, Odel pe papa berusaha atasi semua kesulitan sampe pi pa Pak Gary tadi. Jadi Odel musti smangat, deng Odel musti trus kuliah, meski ada kekurangan dari pa torang. Odel musti bakuat deng tetap percaya diri. Kita so berusaha kuat no, Kak Ger. Biarpun kadang kita nda percaya diri. Kita terima no samua ta pe keadaan deng ta pe orang tua pe keadaan, Kak. Iyo, Kak Ger. Apalagi samua skarang tugas so serba online. Itu no yang bikin kita sulit, Kak. Kak Gary kan tau bagimana ta pe keluarga pe keadaan. Di balik torang pe kekurangan, Tuhan so sertakan torang pe kelebihan. Odel pande. Kita yakin Odel pasti boleh. Memang nda bisa torang pungkiri, zaman skarang itu torang perlu skali dengan internet. Tapi bukan berarti torang samua tergantung dengan itu. Apalagi sampe torang salah gunakan ke hal-hal yang nyanda bagus. Makase, Kak Ger, so peduli skali pa kita. Samua orang peduli pa Odel. Demikian juga dengan Kak Gary. Kak peduli karna torang sama. Tuhan punya rencana dengan apa yang Tuhan kase pa torang samua, termasuk pa Odel. Del, nyo pi kampus. Duluan jo, ta masih ada bikin tugas. Oh iyo. Tugas apa so? Deh, cari juga di internet. Gampang ini. Capat. Nya buang waktu. Kong torang masih bole babajalang. Ini no, kita sementara ja cari di internet, Vero. Da mo se lengkap sadiki kwa ta pe tugas. Deng torang le, Ver, musti banya blajar kasiang. Sama dengan ngana bajalang kasana kamari. Iyo, iyo dang, kase klar capat, kong tong so mo pigi. Om, sorry, Om. Eh, Ger. Om, mana Odel, nang? Nda tau le ini no. So jam bagini, Odel blum pulang. Iyo, Gete. Makase banya ne, Ger, so banya bantu pa torang. Yah, kebetulan ada, Om. Jadi ya, nda apa-apa no kita kase pa Odel untuk pake. Lagian juga Odel lebe perlu kita rasa for biking de pe tugas kampus. Deng samua kan tinggal torang komunikasi, Om. Odel sandiri sangat smangat kita lia de pe orang. Meski dia ada keterbatasan, tapi dia tetap gigih untuk mo ke kuliah. Iyo, memang Odel dari kecil memang dia kuat, dia gigih. Memang depe semangat sih luar biasa dia. Itulah, Om. Apa salahnya tuh kita babantu? Kita harus perhatikan orang-orang sama deng Odel bagini no, Om. Mar komang, Om kuatir skarang no, so jam bagini Odel blum pulang e. Nda seperti biasanya dia no, Ger. Gini jo, Om. Kita coba susul ke kampus, sapa tau dia masih di sana. Oh iyo dang. Mar makase banya ne, Ger. Iyo, Om e. Ya. Ya, hati-hati. Sama-sama, Om. Ya. Pigi dulu. Ya. Terkadang kita melewatkan waktu begitu saja. Kadang juga kita melewati semua tanpa memaknai apa yang ada. Kita harus banyak belajar dari Odelia. Meski ada kekurangan, meski kadang terabaikan, ia tetap berjuang untuk menggapai semua. Kita semua sadar, belum tentu kita bisa seperti Odelia. Meski ada kekurangan, ia bisa membagi waktu untuk semuanya. Mari kita bersyukur dengan apa yang Tuhan berikan untuk kita semua.